Муйылдар, алмағастар сәскәгә күмелеп, туғайдарды тәүге сәскәләр биҙәгәндә, наҙлы сирен еҫтәренән баштар әйләнгәндә, беҙҙең иң яратҡан ҡыҙыбыҙ Ильина һәм яратҡан улыбыҙ Арсен үҙҙәренең тыуған көндәрен билдәләйҙәр. Тирә-яҡҡа яҡты нур һибеүсе бәләкәстәребеҙ беҙҙең, һеҙҙе тыуған көндәрегеҙ менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Ошо шатлыҡлы көндәгеләй бәхетле, сәләмәт, шат күңелле булып, яҡындарығыҙҙы һөйөндөрөп кенә тороуығыҙҙы теләйбеҙ. Ҡыҙым, улым, мин элек һеҙ әле юҡ саҡта төнгө күккә ҡарап йондоҙҙарға, туғайҙағы матур сәскәләргә, моңло йыр ишетеп йырға һоҡлана инем. Ә хәҙер минең йырым да, гөлөм дә, йондоҙом да ул һеҙ. Минең йәшәү мәғәнәһе, бар булмышым һәм яҙмышым тей һеҙгә әсәйегеҙ. Баланың балаһы балдан татлы тип, арҡағыҙҙан яратып тороусы олатай өләсәйегеҙҙе лә һәр ваҡыт уңыштарығыҙ менән шатландырып тороғоҙ. Киләсәгегеҙ яҡты, тыуыр таңдарығыҙ аяҙ булһын. Һалҡын көнде йылытырға тыуғанһығыҙ донъяға, атай-әсәй өҙөлөп көткән, бәхет көткән өр-яңы. Ҡотло булһын тыуған көндәрегеҙ, күҙҙәрегеҙҙән нурҙар һүнмәһен, бөгөнгөләй шат йылмайған йөҙөгөҙ ҡайғы сатҡылары күрмәһен. Иң изге теләктәр менән әсәйегеҙ, олатайығыҙ, өләсәйегеҙ, Роберт бабайығыҙ, Гөлсиә инәйегеҙ, Радмил, Миләүшә һәм Мәликә. Балаларда, тормошыбызның йәме, ҡыҙларым ди, булларым ди, йәши хәррәти йәне. Ҡыҙларым ди, булларым ди, йәши хәррәти йәне. Хоҙайымның көтөп алған бәхет икәйләр, иң зур шатлыҡ юаныш, саф сөйөнөң җимешләре, булсындар гел ҡыуаныш. Саф сөйөнөң җимешләре, булсындар гел ҡыуаныш. Хоҙайымның